السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نكومونس باغ لو كور دو لاناليز فونكسيونيل. دونك غادي نبداو بالكور ديال لاناليز فونكسيونيل. دونك لاناليز فونكسيونيل بالنسبة لسيونس مات بي، دونك سي اللي هذا تحط عليها واحد 5 بوان. دونك وبالنسبة ل STE نفس القضية، وبالنسبة ل STM دونك هاد الكور راه ديديé بالنسبة لسيونس مات بي و ميم طون STE et STM. دونك هاد الكور غادي نديرو في 3 بارتي ولا 4 بارتي. دونك اليوم ان شاء الله غادي نبداو بلا بارتي ديال لاناليز فونكسيونيل اكسترن. دونك on commence par une introduction générale et le contexte industriel. Donc un client achète un produit réalisé par une entreprise si celui-ci répond à un besoin et le satisfait. Donc أي client ما تيشري واحد البرودوي إلا كان satisfait به ولا satisfait son besoin. Donc l'entreprise doit conserver ses clients, donc خاصها تحتفظ بهاد الكليان et attirer d'autres pour se développer. Donc خاصها attirer des clients اخرين باش تطور. Donc on passe à la problématique qui est le problème posé. Donc le problème posé c'est que lorsque le client a énoncé un besoin، donc ملي تيكون واحد الكليان تيعبر على الحاجية ديالو، البروبليم بوزي هو que chacun des personnels de l'entreprise imaginez ou l'a compris. Donc par exemple ici, donc voici comment le client l'a souhaité كيفاش تخيلوا الكليان et comment le chef de projet l'a compris et comment l'analyste l'a schématisé et comment le programmateur l'a écrit et comment le business consultant l'a décrit et comment le projet a été documenté et comment a été installé chez le client et comment le client a été facturé. Donc, et comment le support technique est effectué et ce que le client avait réellement besoin. Donc, le problème posé, c'est que l'entreprise, lorsque le client يعبر على الحاجية ديالو كل واحد كيفاش تيفهمو. Donc, pour éviter ce problème, donc les défis auxquels l'entreprise doit faire face pour satisfaire le client par son produit. Donc باش satisfait le client بالproduit ديالو. Donc خاص أول حاجة il se met d'accord sur ce qui est exactement attendu du projet. خاصهم يتفاهموا على شنو هي الحاجة اللي تيتسنى الكليان من البروجي. Donc la deuxième c'est innover. دونك خاصو يطور هذاك البروجي. المهم هو قال لي اش بغا بالضبط، ولكن ممكن يطور فيه شي حاجه اللي تكون زوينه. innover puis obtenir le meilleur service au moins coût. دونك خاص يدير هاد سكي داكور بين الكليان والانتربريز خاصو يديرو، ولكن خاص يدير meilleur service ولكن خاصو يكون بأقل ثمن moindre coût. Percevoir le besoin du client, le formaliser, caractériser et le taux de satisfaction attendu. Donc خاصو يفورماليزي وخاصو يكاركتيريزي لو طو دو ساتيسفاكسيون، يعني المعامل ديال الساتيسفاكسيون اللي تيتسنى الكليان. Donc on passe maintenant à la méthode. Donc le besoin du client est satisfait par l'utilisation du produit. L'analyse fonctionnelle permet d'imaginer le produit en situation d'utilisation. Donc le client satisfait، المهم الكليان ما غادي يتساتيسفاي الا بالutilisation ديال البرودوي، يعني الاستعمال ديال هذا البرودوي. Donc l'analyse fonctionnelle اش تدير؟ l'analyse fonctionnelle permet d'imaginer le produit en situation d'utilisation، يعني تتخيل البرودوي ملي تيكون تستعمل في الحاله ديال بانه في الاستعمال ديالو.
Donc, il s'agit donc de mettre le produit en interaction avec les éléments extérieurs pour générer ces fonctions. Donc, خاصو دير واحد المهم دير les interactions avec les éléments extérieurs. Donc, le produit مع les éléments extérieurs باش تجبد ليا les fonctions de service, les fonctions ديال réalisées par le produit. Maintenant, on passe à la définition de l'analyse fonctionnelle. Donc, elle a fait le contrôle ou l'examen. Donc, l'analyse fonctionnelle est une démarche qui consiste à chercher, ordonner, caractériser, hiérarchiser et valoriser les fonctions que doit réaliser le produit afin de satisfaire le besoin du client. Donc, l'analyse fonctionnelle est une démarche. يعني واحد المراحل qui consiste خاصها تشيرشي il faut chercher المهم تبحث وتوردوني ترتب تكاركتيريزي وتيرارشيزي يعني تيرارشيزي تحط لي فونكسيون لي بلوز امبورطون و انسي دو سويت يعني وحده تابعه وحده شكون هي لي بلوز امبورطون حتى الموان امبورطون donc et valoriser les fonctions qu'il doit réaliser donc valoriser les fonctions اللي خاصهم يديرهم البرودوي من أجل afin de satisfaire le besoin. باش satisfait le besoin de client. Donc on passe maintenant à la définition des besoins. Donc on commence par définition. Définition, donc un besoin est une nécessité ou un désir éprouvé par un utilisateur. Donc un besoin معروف. Donc هو الحاجيات ديال l'utilisateur. Donc type de besoin, donc شنو هما les types ديال البزوان ممكن le besoin selon le point de vue client. Donc البزوان بالنسبة للكليان on distingue trois types de besoins. Donc كاين des besoins primaires et essentiels. Donc شي حاجة اللي مهمة c'est besoin indispensable à la survie. Donc هو besoin وحاجيات رئيسية باش يعيش. Donc secondaire, tout ce qui est nécessaire mais non indispensable. هو تا هو مهم هذا secondaire mais ماشي واقفة عليه الحياة. ماشي واقفة عليه الحياة. Donc et tertiaire, chose superflue dont on peut se passer sans répercussion sur notre vie. tertiaire هما شي حاجة اللي ماشي مهمة ولكن المهم superflu شي حاجة اللي إضافية المهم بريمير شي حاجة اللي إسونسيال ميمكنش نقولو بلا ما نديروها ما نعيشوش بلا ما نديروها. سكوندير مهمة ولكن ماشي 100%. تيرتيير شي حاجة اللي فوق الشبعة كما تنقولو. دونك on prend des exemples. Donc باش تقرا c'est quelque chose primaire ou essentiel. Donc passer un téléphone ou téléphoner quelqu'un c'est quelque chose, c'est un besoin secondaire. Donc شي حاجة اللي مهمة بأنك تتصل بشي واحد ولكن ماشي إلا ما اتصلتيش به صافي راه غادي تموت. tertiaire c'est-à-dire يكون عندك لي بيجو يكون عندك الهدايا c'est un besoin tertiaire. دونك إلا حيدتي هدية ما عطيتيهاش ليا دونك ما غادي يوقع والو. دونك شي حاجة اللي superflu. Donc le besoin selon le point de vue de l'entreprise. Donc selon le point de vue de l'entreprise, on distingue trois types de besoins. Donc بالنسبة للentreprise عندنا trois types ديال besoins. عندنا un explicite, besoin exprimé clairement par le client. شي حاجة اللي تيexprimeها للكليان. explicite c'est-à-dire que le client تيقول لك راه أنا خاصني واحد الحاجة. يعني هذيك يعني ديريكتومون تيجيك وتيقول لك خاصني هذه ولا خاصني فواتور فوقاش نتحرك. يعني هذا c'est un besoin exprimé clairement, c'est-à-dire besoin explicite. Donc un besoin implicite, besoin que le client sent parfaitement mais qui n'est pas exprimé clairement. بحال قال لك بغيت انا واحد الفواتور راه بغا فواتور وبغاها سيكوريزي
انها تكون محميه فيها سانتور فيها هذه هي راه ما قالهاش ولكن هي راه مفهومه بانها امبليسيت سي ان بوزوان امبليسيت اللي هي لا سيكوريتي عطينا باغ اكزومبل دونك اي l'attend au potentiel c'est un besoin non encore détecté et auquel on n'a pas encore de réponse المهم هذا besoin latent ولا potentiel هو شي besoin باقي ما ديتيكتاش باغ اكزومبل انا قلت لك فواتور ممكن تقول لي فواتور بيت انا واحد الفواتور باش نقل بها دونك هذا بوزوان اكسبليسيت قلت لنا ليك سيكوريتي ما قلتيهاش ولكن اوتوماتيكمون فهمناها دونك تتسمى امبليسيت ولا طون باغ اكزومبل بيتي او كور ديال سميتو بيتي تتفرج في واحد الفيلم دونك سي لا طون او بوتونسيال ديك الساعه ما عاديش تحس بها حتى تبدا في لوتيليزاسيون ديال الفواتور غادي تقول الله كون كان عندي واحد عندي شي تيليفزيون قدامي ونتفرج فيها سي ان بوزوان نو انكور ديتيكتي اي auquel on n'a pas encore de réponse. Exemple, donc besoin explicite où le client souhaite connaître les horaires et le prix. Donc تيجيك مباشرة تيقول لك شنو هما les horaires وشنو هما le prix ديال هذا البرودوي ولا ليوتيليزاسيون اكسيتيرا دونك يعني شي حاجه اللي ديريكت le besoin implicite par exemple le client souhaite être en sécurité donc هادي راه اصلا هو راه باغي يكون اون سيكوريتي كاين شي واحد ما تيبغيش اون سيكوريتي ولكن ما قالهاش ما تيقولهاش ديريكت le besoin latent pendant le vol الطائره le client découvre un film il est ravi المهم هذا ممكن ديك الساعه ما ديتيكتيش ولكن ممكن يفكروا فيه ويزيدوه ولكن تتسمى سي ان بوزوان لاتون دونك برودوي on passe au produit et on commence par définition un produit c'est ce qui est mis à la disposition d'un utilisateur pour répondre à son besoin donc un produit هو اللي تيكون عند l'utilisateur ou répond le besoin ديالو donc on peut classer le produit suivant trois catégories donc عندنا trois catégories soit يكون matériel شي حاجه اللي ملموسه par exemple le fluide que ce soit gaz ou la liquide ou matière première par exemple pétrole minerai de fer etc ou objet par exemple scooter ordinateur téléphone portable etc donc ou service c'est-à-dire activité que ne produit pas directement de biens concrets chez service يعني بأنه service par exemple البنك تيدير لك واحد السيرفيس واحد الخدمة دونك الليسي تا هو تيدير لك واحد الخدمة ولكن ما تيعطيكش برودوي اللي هو كونكري ما تعطيكش بيان كومبري دي بيان كومبري دونك on passe maintenant au processus. Qu'est-ce que ça veut dire processus? C'est un ensemble d'activités interactives qui transforment des éléments d'entrée appelés matière d'œuvre en éléments de sortie appelés communément produits. Conditionnement des montage de voitures, demande de passeport, etc. Demande de passeport, il y a un processus, c'est-à-dire un ensemble d'activités. مجموعة ديال المراحل تدوز منهم خاصك دوز الاوراق ديالك عند الجندارم واحد شويه دوزو عند الباله اكسيتيرا المهم تيكونوا مراحل ماشي اكتيفيتي ديريكت اكتيفيتي وحده دونك تيكون بليزيور اكتيفيتي ولا ان انسومبل d'activités organisées donc on passe maintenant à la qualité de produit donc la qualité est l'ensemble de caractéristiques intrinsèques à satisfaire des exigences. Donc, la qualité, c'est caractéristique intrinsèque, c'est-à-dire داخلية ديال البرودوي. هذا هو تسمى qualité de produit. La qualité d'un produit est obtenue à travers la réalisation des exigences suivantes. Donc, باش نعرفوا la qualité de produit خاصو réaliser les différentes exigences ou les différentes satisfaction donc conformité à l'usage satisfaction d'une exigence donc خاصو يحقق ليا كاع لي زيكزيجونس اللي حطيت باغ اكزومبل بيت انا بواحد الفواتور باش ندير ديبلاسمون يعني ديبلاسمون
يعني satisfaction ديال les exigences. Donc satisfait ليا les exigences اللي قلت ليه. و sécurité de fonctionnement ماشي انا conformité à l'usage يعني يعطيني واحد البرودوي اللي تيخدم ليا تيوصلني ولا سميتو وصافي راه ساهله. لا، كاينه sécurité de fonctionnement، سيتادير ماشي يخدم ليا اليوم وغدا ويخسر ليا ديريكت وما يبغيش يتمانتونا وما يبغي، يعني خاصنا ندوزو تم sécurité de fonctionnement. C'est un ensemble des propriétés qui décrivent la disponibilité, les facteurs qui la conditionnent, c'est-à-dire fiabilité, maintenabilité, logistique, de maintenance, etc. Donc خاصو يبقى خدام ليا، وإلا طاح اون بان يعني ممكن انا ندير ليه المانتونونس ديالو، يعني مانتونابل تيتسمى مانتونابيليتي، دونك و فيابيليتي بانه ما تيخسرش بالزربه اكسيتيرا. Donc, et respect des délais. Un produit qui n'arrive pas au bon moment sur le marché aura peu de chances d'être vendu. أي produit ما جاش في الوقت ديالو، donc عنده la chance بأنه d'être vendu، يتباع عنده واحد النسبة قليلة. باغ اكزومبل إلا جيتي الكتوبة ولا لي بوكان ديال القسم ما خرجوا حتى داز الدخول المدرسي، دونك هذا نو ريسبي با لو ديلي ديال البرودكسيون. دونك البرودكسيون خاصو يكونوا في الاول ديال العام ولا في العطله باش في الاول ديال العام يتباعوا، ماشي تا يمشي الوقيته ديال البرودوي. دونك ريسبي دي ديلي اي اوبتيميزاسيون دو كو. دونك خاصك دير لوبتيميزاسيون ديال لو كو، هنا فين تكون الكونكورونس. دونك لو كو اش تيساوي؟ لو كو ديال البرودوي سي لو بري باش تيتباع موان البينيفيس، سيتادير موان الارباح. الا شديتي لو بري باش تيتباع ونقصتي منه الارباح اللي ربحات لونتربريز، دونك غادي تعرف لو كو ديال البرودوي. Maintenant on passe au cycle de vie d'un produit. دونك المراحل ديال الحياه ديال البرودوي. دونك اول حاجه اناليز دو بوزوان، سيتادير ديتيرميني لو بوزوان، اناليز التحليل ديال الحاجيات. دونك ديتيرميني لو بوزوان تتحدد الحاجيات، تدير اونكيت، تدير ريكوبيراسيون دانفورماسيون، ايتود دو مارشي يعني تدير ليتود دو مارشي و ليتود دو كونكورونس، شنو هما لي برودوي لي سومبل هاد البرودوي ديالي نحط راسي في الكونكورونس، هذا تيتسمى اناليز دو بوزوان. ايتود دو فيزابيليتي، يقدر نتا تجي تقول لي بانني بندير انا واحد الفواتور اللي تطير دابا ماشي فوزابل، سيتادير ما نقدرش نديرها دابا، يعني تدير ليتود دو فوزابيليتي. ليتود دو فوزابيليتي يعني تتشوفها واش فوزابل او نو، سيتادير ايدونتيفي لي فونكسيون، لي كلاسي، لي هيرارشيزي اي ريديجي لو كايي دو شارج فونكسيونيل. هادو هما المراحل بوغ ايتود دو فوزابيليتي، سيتادير تديتيرميني ولا تايدونتيفي لي فونكسيون اللي خاص يدير البرودوي، تترتبهم لي كلاسي، لي هيرارشيزي تبدا من اهم وحده اقل اهميه، اي ريديجي لو كايي دو شارج فونكسيونيل، تتحدد الكايي دو شارج فونكسيونيل او لي بوين اللي تتحطهم بينك وبين لونتربريز وبين لوتيليزاتور. دونك كونسيبسيون، recherche de solutions، donc ملي تتحدد لي فونكسيون تكلاسيهم تيرارشيزيهم وتريديجي الكايي دو شارج فونكسيونيل، تدوز لا كونسيبسيون، c'est-à-dire recherche de solutions pour réaliser ces fonctions. Étude de solutions ou تدير des tests ou تدير des prototypes et essais. prototype c'est-à-dire تدير واحد ملي تتبغي تبني بحال تيبغيو يبنيو واحد المشروع كبير، تيديروا واحد البروتوتيب اللي هي صغيره، تيديروا واحد البنينيت ولكن صغير باش يشوفوا باش يديروا لي زيسي، ومن بعد تتشوازي من بعد هاد ملي تتحدد لي سوليسيون اللي كاينين، ما تيكونش شي سوليسيون واحد، تيكون بليزيور سوليسيون، تتشوازي هنا السوليسيون اللي غادي تستعمل. Après تدوز لا ديفينيسيون. qu'est-ce que ça veut dire la définition? C'est-à-dire écrire les plans, les schémas et faire les calculs, etc. Donc, et industrialisation, prévoir les moyens financiers, matériels et humains. C'est-à-dire بأنك بتحدد شنو هما les moyens financiers والماتيريال اللي بتستعمل
الناس اللي بيخدموا معاك اكسيتيرا. هذه تسمى industrialisation. Et après homologation, c'est-à-dire بأنك تشد l'autorisation من الدولة من لابيل سيرتيفيكا ولا اغريمون، يعني تدير كاع الاشياء القانونيه ديال هاد ديال لونتربريز ولا ديال البرودوي دونك باش يكون اوتوريزي، c'est-à-dire تسمى l'homologation etc. المهم après on passe au produit, c'est-à-dire gérer la production, gérer la commande, contrôle de qualité, suivi de stock et approvisionnement, c'est-à-dire le suivi des stocks, demander les pièces les خاصين كل اللي يقدر يتقاداو، approvisionnement تقدر شحال خاصني نشد من هنا وشحال خاصني نشد هنا، واش هذا موجود واش هاد البياس موجودين في السوق وقت ما بغيتهم نديروهم، وواحد البياس لا تفتقدوا في واحد الوقيته، c'est-à-dire وتتجيري لا برودكسيون اي لا كوموند او كونترول دو كاليتي، هادي تدخل في لا بارتي ديال البرودكسيون. ابري كوميرسياليزاسيون c'est-à-dire امبالي، تدير لومبالاج ديال البرودوي ديالك، تدير ديستريبيسيون، تدير بوبليكاسيون، تدير فوندر. Donc, هذه الكوميرسياليزاسيون اي ابري لوتيليزاسيون تنمشيو لو مود ديال لوتيليزاسيون، الغارانتي والاس ا في وليشونج والريبريز. ليشونج الا كان شي ديفو والريبريز اللي نديرو. ابري غادي ندوزو ليليميناسيون، يعني ليليميناسيون البرودوي ملي ما تيبقاش خدام، دونك تنديرو ليه ريسيكلاج، فالوريزي انرجيتيك ولا ديتروير ولا تقدر تستوكي اكسيتيرا. Donc on passe à la matière d'œuvre. C'est l'élément de l'environnement physique ou humain sur lequel le processus agit. Il peut être classé selon 3 catégories. Donc matière d'œuvre هو الحاجة اللي تنديرو عليها اللي تنبازيو عليها باش نخرجو داك البرودوي. باغ اكزومبل الفواتور تنبازيو على الحديد والماتيريال اللي تنخدمو فيه، هذيك هي اللي تسمى ماتيير دوفر. دونك سوا تيكون ماتيير c'est-à-dire objet à transporter ou stocker ou pièces à usiner ou énergie à convertir ou à stocker, ou il peut être information donnée à traiter ou à transmettre. دونك هاد الماتيير دوفر ماشي ديما تتكون ماتيريال ملموسه، تقدر تكون انرجي، تقدر تكون انفورماسيون. Donc la valeur ajoutée c'est ce que le produit apporte à la matière d'œuvre. Il peut être lié à la forme. Par exemple ملي تناخدو الحديد وتنبغيو ولا الالومنيوم وتنبغيو نقادو منه واحد الفواتور، دونك تنغيرو لا فورم ديال هذاك الحديد ولا الالومنيوم اكسيتيرا. Donc c'est la valeur ajoutée, c'est la forme. Transformation de la forme et ou de l'état physique, soit l'autre de glace ou un signal électrique, texte sur papier, etc. Donc c'est la valeur ajoutée. C'est la valeur ajoutée في هذه الحالة هي la forme. Donc l'espace, c'est-à-dire le déplacement, la valeur ajoutée عندك هي الديبلاسمون. دونك تاخذ واحد الماتيريال وتتحولو لجهة أخرى. دونك هذا تيتسمى la valeur ajoutée, c'est l'espace ou ce qu'on appelle déplacement. Ou le temps, par exemple stockage de l'énergie, par exemple le batterie تيدير ليها stockage de l'énergie. Donc ما تعطينيش à valeur ajoutée, la valeur ajoutée هو le temps, c'est-à-dire stockage d'énergie ou d'information ou d'objets. Donc on prend un exemple ou des exemples. دونك غادي نعطيكم هنا دي سيستيم وتحددوا لي شنو هو الماتيير دوفر دونطري والماتيير دوفر دو سورتي اي لا فالور اجوتي. دونك اون كومونس usine d'assemblage automobile. دونك بحال لي زيزين اللي عندنا هنايا ديال داسيا وسميتو تيجيك دي بياس ديتاشي، الباب بوحدو المرايه بوحدها اكسيتيرا، وحنا تنديرو لاسومبلاج. اشنا هي الماتيير دوفر دونطري يعني اللي تدخل ليا ليزين هي بياس ديتاشي، لي بياس ديتاشي ديال الفواتور. وشنا هي لا ماتيير دوفر دو سورتي، شنو هي الحاجه اللي تيخرج لينا ليزين داسومبلاج؟ سي فواتور،
et la valeur ajoutée c'est l'assemblage, يعني l'assemblage ديال هاد les pièces détachées. Centrale hydraulique, donc centrale hydraulique الماتيير d'œuvre d'entrée شنو هي l'énergie potentielle ديال الماء، يعني طاقة الوضع ديال الماء. دونك في السونترال هيدروليك تيكون عندنا الماء وتيدوز من داك التوربين وتيدور لينا التوربين وابخي تينتج لينا لينيرجي الكتريك. دونك الماتيير دوفر دو سورتي سي لينيرجي الكتريك. دونك شنو هي لا فالور اجوتي سي ترانسفورماسيون ديال لينيرجي بوتونسييل ديال لو تيترانسفيرمي عليها لينيرجي الكتريك. ليسي تيدخل عندنا إليف، دونك ليليف هو لا ماتيير دوفر اللي تخدمو ولا الماتيير دوفر دونطري، اي السورتي سي ليليف سوا étudier ولا élève plus savoir. المهم ماشي بالضبط العبارة هي اللي خاصك تكتب، ممكن تكتب بأنها élève étudier وشنو هي لا valeur ajoutée سي formation ولا éducation. كاميون، الكاميون اش تيدير ليا تيدخل عندو الماتيير دوفر دونطري سي البرودوي، دونك تيشارجي البرودوي. الماتيير دوفر دو سورتي تا هو نفسه هو البرودوي ولكن في واحد ديستيناسيون اخرى في واحد المكان اخر، يعني تيدير ليه ترونسبور. دونك لا فالور اجوتي سي ترونسبور. لاكوميلاتور هو الباتري داكوميلاتور يعني اللي ريشارجابل. دونك الماتيير دوفر دونطري سي لينيرجي et le matière de sortie c'est l'énergie ولكن شنو هو la valeur ajoutée c'est stockage تيستوكي علينا لو واحد pendant واحد لو طون. l'entreprise de presse ديال الصحافة. دونك شنو هي الماتيير دوفر دونطري؟ الماتيير دوفر دونطري هي لانفورماسيون يعني ديال الاحداث اللي واقعين لينا. دونك هما اش تيديروا الماتيير دوفر دو سورتي سي لي جورنو اي لو ريفيو اكسيتيرا. دونك اش تيديروا لينا هاد لانفورماسيون؟ شنو هي الزياده، شنو هي الحاجه اللي فالور اجوتي اللي زادوها؟ هو بانه لا ميزون نوف يعني داروها في واحد الشكل زوين وهذا، وديفيزيون يعني بان ديفيزاوها يعني قراها اغلبيه ديال البشر يعني ديفيزيون. لوطوموبيل personne a un droit et la matière d'œuvre de sortie c'est personne à un autre endroit, c'est-à-dire déplacement. وبالنسبه للديريكسيون اسيستي ديال الفواتور، ديريكسيون اسيستي ديال الفواتور دونك اللي تدور فيها الزيت وتتخلي البولون خفيف. دونك رو دون اون ديريكسيون تتكون في واحد ديريكسيون هي لا ماتيير دوفر دونطري، ولا ماتيير دوفر دو سورتي سي لو رو اورينتي son effort dans une autre direction, Donc, la valeur ajoutée de la direction assistée, c'est facilité de changement de direction. Donc, un exemple, après, on a l'entreprise industrielle. Donc, entreprise industrielle, définition. Donc, unité économique dont l'existence dépend essentiellement de la vente du produit et son activité. Aïe, entreprise industrielle, c'est unité, c'est une unité économique. L'État dépend essentiellement de la vente, le produit ديالها l'activité ديالها. Donc, en fonction d'une entreprise, أول حاجة ديريكسيون، لا فونكسيون ديال ديريكسيون élaborer la vision هي اللي تحدد لا فيزيون ديال لا استراتيجي بوليتيك et le management de qualité de l'entreprise هي لا فونكسيون ديال ديريكسيون. ماركتينغ recherche les besoins des consommateurs. دونك الماركتينغ هما اللي تيحددوا لينا شنو هما الحاجيات ديال لي كونسوماتور ديالهم. دونك الكوميرسيال fixer le prix de vente, choisir la distribution du produit. Donc هما اللي تيفيكسيو الثمن، هما اللي تيفيكسيو فين غادي نديستريبيو هذا البرودوي. دونك ابروفيزيونمون هما اللي تيحددوا لينا شنو هما الناس اللي بنشريو من عندهم البياس، لي ميور فورنيسور، و اشتي سوا تشريهم ولا تستوكيهم لي مارشانديز. باغ اكزومبل انت تشري وانت تخرج ولا تستوكي، اي لي برودوي فيني اوسي، المهم لي برودوي اللي تيتسالاو من السوق.
نستوكيوهم ولا شحال نشريو منهم اكسيتيرا. On passe maintenant la fonction ديال production. Choisir le produit définitif. هما اللي تيحددوا شنو هو البرودوي ديفينيتيف اللي خاصهم يخرجوا. Réaliser les dessins, les documents nécessaires, etc. à la fabrication. Donc هما اللي تيحددوا les dessins, les plans, etc. Fabriquer le produit dans les meilleures conditions de qualité, de temps et de qualité. هما اللي تيحددوا les meilleures conditions et financières. Gérer les finances de l'entreprise en comptabilisant les ressources et les dépenses. هما اللي تيجيريو ليا المالية ديال l'entreprise كاملة, que ce soit ديال les ressources ou المصاريف, les dépenses. L'administratif. Assurer la communication interne et externe. المهم هي l'administratif هي مع العمال تحدثوا مع l'administratif باش تطلع الوثيقة للمدير اكسيتيرا. المهم تتاسيغي لا كومونيكاسيون انترن وتتاسيغي تاع لا كومونيكاسيون اكسترن ديال لونتربريز, يعني مع d'autres entreprises, et gérer le réseau informatique ديال l'entreprise et réaliser les courriers. Après, on passe maintenant aux structures de l'entreprise et le squelette de l'organisation. Il y a en effet des tâches à accomplir et des liaisons entre elles, et aussi des responsables de ces tâches, des relations entre eux. Oui, mais il y a تحدد لي responsabilité ديال كل tâche ou les différentes relations. هي squelette ديال l'organisation, هي squelette ديال l'entreprise كاملة, هي la structure. Donc تتحدد la relation entre les différentes structures ou les différentes parties de l'entreprise. La structure est donc la manière dont les tâches et les responsabilités ainsi que les relations sont organisées au sein de l'entreprise. Donc كيفاش les responsabilités, les relations organisées au l'entreprise. La structure est représentée au moyen d'organigrammes qui schématisent les relations entre les fonctions et services de l'entreprise. Oui, mais il y a تتحدد schématiser les relations entre les fonctions et services d'entreprise. Donc voici un exemple d'organigramme dans une entreprise. Donc voici on a la direction générale, on a assure 3 directions, on a direction de qualité, direction administrative, direction financière, direction technique et direction commerciale. Et la direction technique, il divise à 4 parties. On a le bureau d'études, bureau de méthode, service de production, service de conditionnement. Et la direction commerciale se divise à 4 parties. Donc, on a service des achats, service de publicité, service de vente, service après-vente, etc. Donc, ADA, c'est un exemple d'organigramme de l'entreprise. Donc, on passe aux contraintes économiques. Donc, selon la nature des biens économiques, durables ou non, qu'il produit, une entreprise est confrontée à la concurrence d'entreprises à activités similaires. Donc, on a la concurrence les entreprises les similaires dans l'activité de l'entreprise. Ceci induit la nécessité de fournir des efforts dans le domaine de la qualité pour avoir sa place sur le marché et la maintenir. Ainsi, il doit tenir compte d'un certain nombre de facteurs. Donc, خاصها تحافظ على البلاصة ديالها في le marché, وخاصها دير واحد les efforts dans le domaine de la qualité des produits ديالهم. Ou pour avoir les choses de la concurrence, donc خاصها obtenir ou tenir en compte un certain nombre de facteurs. Donc optimisation, la gestion des ressources humaines, خاصها
ترتب مزيان وتخدم الناس اللي عندها واللي ما خدامش صافي خاصو يتحيد، يعني دونك اوبتيميزي لا جيستيون دي ressources humaines. من بعد مينيميزي لي شارج ديريكت اي انديريكت، خاصك تمينيميزي في القدر الممكن بان تمينيميزي لي شارج ديريكت اي انديريكت. recherche لي سوليسيون اوبتيمال، خاصك تحدد الحلول اللي مزيانين باش نبرودويزي هاد البرودوي وفي نفس الوقت نبقاو محافظين و تيريبون لهاد البوزوان ديال الكليون. ماتنون دابا عاد نمشيو ندوزو لاناليز فونكسيونيل اكسترن. لاناليز فونكسيونيل اكسترن هي لاناليز فونكسيونيل اللي تيفهمها كلشي. Donc c'est l'analyse fonctionnelle externe, c'est l'analyse fonctionnelle qui est comprise par tous les gens. Donc analyse fonctionnelle du besoin, on commence par la définition. L'analyse fonctionnelle du besoin externe permet d'exprimer les fonctions à remplir pour satisfaire le besoin. Donc l'analyse fonctionnelle du besoin, soit تنسميوها l'analyse fonctionnelle du besoin, soit تنسميوها l'analyse fonctionnelle externe. بحال بحال. Donc permet d'exprimer تتحدد لينا les fonctions à remplir pour satisfaire. اشنا هما الحاجيات اللي بتساتيسفي ليا البوزوان ديال الكليان. Donc énoncer le besoin. Donc avant de commencer une analyse fonctionnelle, قبل ما نبداو l'analyse fonctionnelle, on vérifie qu'on répond bien à un besoin. خاصنا نفيريفيو بانه واش نيت حنايا تنريبون لواحد البوزوان. Donc pour cette raison on fait un petit diagramme qu'on appelle la bêta corne. Donc bêta corne, donc pour énoncer le besoin on pose les trois questions suivantes. Donc à qui le produit rend-il le service, sur quoi le produit agit-il et dans quel but le produit existe-t-il. Donc هاد l'analyse fonctionnelle. Donc غادي نحبسو في هاد الفيديو باش ما نطولوش، غادي نحبسو هنا، والاناليز فونكسيونيل اكسترن غادي نديروها في الفيديو الاخر ان شاء الله، غادي نكملوها في الفيديو الثاني. دونك باش يكون الفيديو الثاني اللي بغا يدوز ديريكت لاناليز فونكسيونيل ما باش داكشي الاولاني، دونك يتفرج في الاناليز فونكسيونيل اكسترن ديريكت. السلام عليكم.